awesome God. The Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. It wasn't for no reason that he shed his blood. His return's very soon, so you better be believing. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. When the sky was starless in the void of the night, Our God is an awesome God. he looked into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Judgment and wrath he poured out and showed him. Mercy and grace he gave us at the cross. You have not too quickly forgotten Our that. God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. When the sky was starless in the void of the night, Our God is an awesome God. oh, he looked into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Hey, judgment and wrath he poured out and showed him. Mercy and grace he gave us at the cross. Hope you have not too quickly forgotten Our that. God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Hallelujah. Matautia le atua le tato te au na yai. Amen. Amen. For me le tatalo atavita. Le mua no fa inga tupu e luas fulu ma le iva na ile tatalo na atavita na manuia e ala ulotu. For me le tatalo atavita lo watu ai e ole mamalu, e ole mana, e ole maalosi, e ole matautia, e ole matangofie, e ole pule, e ole maalo. Amen. Of amatala e tavita le matautia o le atua. Alfai upo e sfulu ma le tolu. Na e fai mai, a oai a o nei, wa o mawhai ai o na fai taulanga i le atua. Oai tatou, oai i matou, o tatou mawhai ai o na fai taulanga i le atua o Israelu. Awa o ia e ole mana, o ia e ole maalosi, o le pese la matou, a pepese atuai. We're going to sing of the goodness and the greatness of God. And it says, how can I explain? How can I explain your goodness? The language of my heart, the words that I have learned is not enough to explain how good you are. But all that we can come with, o le loto whaafetai, o le loto whaitaulanga, o le loto mawalalo, ia maua sevi inga o le atua le netai. Whamanuia le atua ilo whaitaulanga le netai au. Maola, ia maua sevi inga o le atua. Amen. Tato whaafia fia i le atua. In Jesus' name, amen.
ia. Walato ala langa lea o sana ia manuia. Le fio mai le suafo le li. O ia o le tupu o Israel. Hallelujah. O le Israel male. Yesu le mafale nganga. Le i. Na ia te oe. Le te tonu ia i tātou. Tātou te le tue o mamau Israel. Tātou te le o ai lunga. It's here. O i te tonu o tangata. O lo te tonu ia i tātou. Mamai o le malo. O ia i tātou le malo le tua. Tātou te le tue o i o. Ma o. It is here. It is in us. Tali tonu i la viinga. Tali tonu i le tua ia te oe. Tali tonu lo fio ia tātou. E te vai atu o lo whafonga. O lo whafonga le tua i te tano. O lo nofo lo na nganga i te tonu ia tātou. Yes! Te le tua tawatani ai la kona le ngamo le tua. Le Yerusalema le te tonu ia tātou. Tātou te si o tātou lima i lalo nei. O lo te si lunga. Yes! Oh, yes, we honor the kingdom of God is in us. Your kingdom is here. Your fire of the light and the fire of the Jerusalem, Alewa, Mato, Mato, viva the Mona, Mato, viva the Moutina. Oh,
ele le chaya o chapua. Tato te fia le o mamau. It's here. It's on you. It's in us. Mala au male mauchino le chaya o. Si o tato lima ile chua. Glo maso goshore akasata. Yes. Yes. Totonu yatea uia famanu atu. Yes. E ofu oe ilevi inga malemata ngofie tamae. Epa
Tapua ile lecha yao. Basi na tapua ile lechua. Sao loto ile lecha ya usu la pesi. Siba sio na luma sio tatu lima. Lofio ile mene.
of the Lord is here. The presence of the Lord is here. Hallelujah. Everyone, Tato langona le fio le mamalu le tue le taya le ne. Hallelujah. We exalt you, Lord. Mato te ifo atu ya te oe. Hallelujah. We worship. We worship you, Lord. There's none like you. There I said to sama oe fababao. Hallelujah. Worthy, you are worthy. You are worthy to be praised. Hallelujah. Exalt your holy name. We exalt your name. Hallelujah. We come humbly. Mato te fama walalo yo luma lele chaya. Mabaluai. Ia oi fababa oi. Exalt your name. Lord. Yala mako soto ama. Lo tato wanganga tato te ulu le mamalu tato te ulu le mamalu le tua le le chaya. Open our mouths. Hallelujah. Glory, glory. There's nothing, there's no one compares. Yes, holy is your name. Lord, you're worthy to honor to praise you. Fai taulanga I lumbolo watua weha. Yes, yes, yes. Matsoko shora. Hallelujah. He's here. Yes, langona le mamalu le tua le mene. Yes, Lord. Atuya te oi. La le tato me batu ile tua le jaya o na le loto fa jai loto ma wala lo. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory, my soul.
soul. Yes. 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 Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Glory, Lord. Oi, ma ule taula. Ol si o tātou lima o e ta whai taula. Lo, wa mea umai te tonu ia i tātou te whapea i wha. E whamanu, e vivi mea umai tā pua i a joy. Lo, mama so. Hoa mea uma hoia te au. Se au a sili sili hona pele. Ia o a vatu. Yes, Lord. Aloalii, o a mea uma hoia te au. Se au a sili sili ona pele. Ia o a Oh
Lift up our hands. See at your tattoo, live tattoo for you. Tai lo fio le tai au le ne lo fio ya I matou tua a matou tapua I matou te langona lo fio fafitai matou te tapua I male iloa matou te tapua I male mautinoa o lo e fio I te tonu ya I matou Ia vi ia oe lo mātou watua le lei tai au. Upo le vi inga ia vi ia oe whaababau. Tu mau le vi inga ia te oe. Si o tātou lima I le atua le lei tai au. E mana o mia le tatalo. Whaamalo longa le atua. Awa nei muta le tatalo. Pray without ceasing. Tātou te talo e le au noa. Whawhitai tātou te langona le whaamalo longa le atua. Amene. Thank you, Lord. We exalt you. Exalt your name, Lord. For Yesu tai au le exalt your name, Jesus. Kiriso na fio mai le pule ma le mana yo le tai au le nei matou chino matou te malolo yo hallelujah matou chino matou te manuia ya toi olo suafa matou te ai va venga lo matou ola matou te sava vali va venga lo matou ola la fa malolonga. We exalt your name, we exalt your name, Jesus, the name above all names. Yes, the Son of by faith in the name of Jesus, be healed, be healed. Yes, exalt the name of Jesus. Yes,
Evi ia oi le aso atoa. Hallelujah. Tai au le nei o mātou langona loa fio. Ia vi ia oe whababau. Awa oe e mai ana nafio le soe o le whababau. E le suia oe. O oe o le atua, o oe o le li e whababau. Ia vi ia oe le nei tai au. Aftai lo pai o mātou loto, mātou tāpuai au nā atu le vi inga. We whamanuia, we pai ai mātou, we whamalo loi o mātou. Tino o mātou mafau, fau o mātou nga. Ia vi ia oe lo mātou o tua te talo i le nganga oe ke risa mātou langona le fia. Ia mātou langona le oli e whalongolongo i au a fionga. Tā pena le lei tai au, whai au ngā sā. Lau upu fola le lei aso, te feta lai, le biti ma le whaalinga. Ni taita ina lau e ka le sia le upu moni, ia vi ia oe lo mātou wa tua e whavavau. Tātou ala langa whātasi, amene. Hallelujah. Tala e tātou whaitisoa. Pata alofa i se lima le lei tai au. Stato Pati le tua. It's full house today. Wa tau saude vela. Ya atatu wo foi mamalu le tua. Ma ngale o temi o me vela la tau. Fa felo ya tu le suafo Yesu. Io le sauninga le sumai o tātou mātua dan mamam aia le mana o le atua le whaamalo longa le atua yasa uma soifua o le tātou tama mese le tātou tina yatu lua mātua le lei tai au ia vi ia le li tai foi mo te talo mo le ka le sia Pai maulunga leo whaingaruenga mo tau whaletua, tala whātu. Mai se fōi le whasenga leo le au mātutua. Se i tulou ta matina mātutua le tātou i ka le sia. Mālor wha mālos, mālor te talo. Yatu o tau suafo Yesu. Ia, ano whai le sunga i le whailotus, whaletua, sengo toi ina. Te akono mo tau whaletua. Talo fatu ma lor soifua. Pai mo lungo sauninga mai e matu se yo fa na tupu mai o e mfain tatu ma futa le yaso. O e mai mo ina sauninga talofa. Ma lor soifua ya to mai mo ina le tatu sauninga ile le taiao. Faya le tua mesili mo tatu. Jene na ta ina lo tatu wola. Praise the Lord. Ia le le taiao. Ole pasi silanga le nei mo le live stream la to mai moina e mai se foi le tato i kalesia ole pokalame ole aso maliu tu sawatu le tato sauninga mai le ono le taia ole asfreile lolu mana inei asotolu asfreile i le ono le taia lo no winga tato e masene mai mo mal tato sauninga ma futa mai le taia ole asofreile ia tu sa watu soundinga le nao le sunrise service ia a mo fu so la ai pa ele mele na te ia fia la ai pa ia ta tu la ai pa uma a fa ele ai so la ai pa au bole tu ai folu sa de lot fa se so la ai su mai lot fa manu ia tu le tu ia te oi ia na fa se silanga na tau on fa mani no atu ia on tu le sungal fa le tus mo le ta tu pokalame sengola ngasa Manuia le whai anga sā ma tau senga le leitai au o le fionga le atua ia ta pena la wato tatu ta pena fo ila onga le fionga le atua mo tatu le yaso tatu tama ya dad
Ya uia lea ya o lefu. Ya se tapena mai ya tato pulila me uma. Ya usu pese la fui pese. La il tato basengo la masa. Ya ona ba wa ulo sa dingo le yaso. Swafo Yesu. Usu mal tato pese pasta. Hosanna.
O ia le mana o si tia le swafo Yesu. We have to lift Jesus higher. Hallelujah. Ele o mea uma e whaia I whale o le atua. You have to well organize. Whai whaalelei, whai whaamanaia. Langa utifia whaamalama lama I lo loto le me tau o le taua le lei. That's my topic for today. Tifia talanoia te oe le mele tau o le taua le lei. A good battle. Te mai leo sau pati whaafitai leo tu. Nga renga lau whaipese. Thank you, whaipese. Praise the Lord. Tatu te whaatalo whau malawa I le anganga pa ia. Amen. Te whaatalo whalo I le anganga pa ia. Wa e whaatalo whafo I sia usona I au tawhatafa. Okay. Lau whaatalo whafo I na I lau sunga. Malana sunga. Malato sunga. Malile ai ese sunga. Yeah, all those who have sunga and those who don't have sunga, I'd like to welcome you today. All right? Ole tus faitau, ole muamual Timoteo. E tolu fai upu. Ia matusi e watu ia te oi. Ia e te alu e faitau old. Lo mata ia liu tuspa ia le tau fale mua le Timoteo o lona mata upu mua o lona fai upu e valu ia ti lo malama tatu kalesia mea leino mana oe tu ula upu le lai lumai I. So I want to get close to you. I want to see you because I have bad eyes. Fai do leo lana mata. A maua lau fai upu esfuru ma le valu. Mua le Timoteo mata upu mua 1 Timothy chapter 1 o le fai upu esfuru ma le valu. A maua ia tatu fai tau whaatasi ia lo watali ie Timoteo. O te tuuina atu le nei polo inga ia te oe. Pei o mua I valo anga ia te oe. Ina ia e tau ai le tau le lei. Timothy, my son, I am giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by the recalling them you may fight a good battle. Ole fai upulona lua. Ole Timoteo e ono. A ole fai upu. E se fulu male lua. Timoteo e ono. 1 Timothy chapter 6, verse 12. Fai upu se fulu male lua. A maua. Ia tatu fai tau whaatasi ia. Fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life to which you were called when you were made your good confessions in the presence of many witnesses. Ole fai upulona tolu. E maua I le lua le Timoteo. Olona mata upu e wha. Lua le Timoteo, 2 Timothy. Ole mata upu e wha. Ole fai upu e fitu. Fai upu e fitu. A fai wale maua ua maua lau tusi. Tātou fai tau whaatasi ia. Ua outa.
ua o taofi le upo le fa'atuatua ia le lalautango e faitau fa'umatu o lenei ua te uina mo a'u le pale o le Hamilton e foa'ina mai ia te a'u i lea lava aso o le ali'i le fa'amasino Hamilton e le ngata fo'i ia te a'u a'u i latou uma lava o e fia i lona fa'ali mai. O Paulo nalu e su'e tangata uma lava e muli a Yesu nalu e su'e e fasi nalu e su'e sai e mai ame le falpui nalu e fasioti tangata e muli a Yesu o lana taua lana nalu e fai wala ona o a mata whapea langa o te lei loa pete ilo se me tau o se taua ai le lei awa o le taua o le fasi o le tangata le ala ua pā mai le whana Amerika i o Iran can you e te mawhai ona e sau noa mai o se taua e mana ia le taua lena no ai sea e feoti ai tangata o Paulo la ai le isuia lona ingoa ia Paulo ina ua whaalongo o le Mesia e no foi i Nasareta to ile fia a Paulo ia Saulo a o ingona ia Saulo langa e o le tala lea Saulo na tusi la tusi le Filipi o lona mata upo e tolu fai mai le tala Saulo o le tala Paulo o au o le e pelu o sa e pelu e pelu mai antu muai e oi le alofi o le vai e pelu tama e pelu tina awa foi e malama Paulo i whanau ngā Iakopo mai o au tama ia o e wharai mama wapi o ngā first cousins ngā mama nasi whanau e Iosefa e pelu tama e kupitol tina o le awali ia no fo mai le no fo ali o Israel e yaita vita ma Solomona ma la wali na e pelu tama a arkinga fana na mai aruta o fa file ese e pelu pito ilunga asa pelu pito ilalo tu se mimita langa na Beniamina ma Iosefa le whanau moi a Iakopo ai sea ele i manga o Iakopo ia lea ai na vai lea ia mor fatumpu
Do you want to marry a whatumpu? Na whai atu ia, mai la sela. Ai malamana tai au, e vai atu ia kopu. O ma whela. Ia na alua ia lea, mai tato watu se ia wapea. O le tangata la lea, langa na o, whaitau I tustu singa, lesi tangata I utaiana. La tu te le talia lea, tangata le pau. Langa ia o paulo, ele I ola I utaia. Na whanau I kirikia, ola I ngā. E ui ala I whanau I o le zinu. E tai pe alita me tisifana le Samoa. Na whanau I New Zealand. Ai tamale sa vai. Ai upolu tina. E tu sala pele le fa Samoa. Ai matua Samoa mai al pito I lunga tau al pito longa lalo. Lala tau tala I fa pe Paulo. I'm the Hebrew of the Hebrews. E Hebrew mai ai lunga tau ai lalo vai. Aloalii. E pelu tama ai, le lo profesa wantina. Alela u falongotu. O le Mesia, a tau le Mesia. Le mena le fatali ba ile sa. E falongotu. O le Mesia ele o se, o le fanaua. Ai. E te lona sa retama Galileia. O le whanau o le whawhine. O le au na. A la sela. Ele whaingo whia lan tamaite. Na talia tamaite e pelu sa e pelu. Ai whalongo tu. O le ke riso lai tu mai o. Tango ne loa tamaite o le pelu sa e pelu sa pelu. O sol whanua. Alu loa. Wala au atu I tangata sa e pelua mai, tata wau fasi tangata lea. Oi lea tangata, mena li fata. Oi le Yesu lea, whamai, sia le perfeta mai, Nazareta. E malama le lika miki sa moa, lanka miki sa moa. O le fia e kala ngafa. E ina ngafa e tautonu. Ai nga fai pase. Mela lena, ela unga tu lol pase, famel paton kapungi. Or koko or ngeyo, nga. Ino foi la tamai tie pelu mena. O le tau ala lena alu Paulo po Saulo e fai. Elu atu. Lai fatali mai Yesu. Emmoa ia ile malama o le keriso. Alua e ilunga o sol whanua. Pasasa I lalo le. Tangi lo fai mai. O hai lea. O hao Yesu. Lena e sau iai malau sa pelu. Fai mai Saulo. Ea. Fa mole. O le ase mea o te faia. Cristiano, from that day, Saul changed his mind. From another battle to another battle. Na sau mo le tau e fasi el tangata, o le tau e leanga, o le tau e oti el tangata. Na ona taia I le malama o Yesu, sui le taua. Ela na ta ua I lolo, te lana po,
o nofo ai tau tala le atua, I was crying. I share. That's the good battle that wins my soul. O taua le leinga, leanga ola ilo uanganga. Ai share, langa o hau o tangata nu ese. E makua le ai maso upai o ko isala elu. A o le taua, mele na laina, nofo ne lo ilunga, tei loi, ele I koe alu, ele ngaunga tei ala mai Yesu ia saulo, fai mere tala, na oni na yaso a. Tua ne lo ilunga ma saulo, tala ilo, fai mai, this is my call. Wa wina wele atua inu ese. Nu ese ele I la kiki ta wala ma wala sunga no winga o ka alo lo o te ula vale lo o te fa ka alo o ta wala lei na ma wai ta ua le la o tusi Paulo ya Timoteo Lango Timoteo nga perikome wa makua. Ai fai mai Paulo o au o le so valu o perikome au. Ai zea, lango le pelu sa pelu na o kausi tu la fongo. O au o le kausi tu la fongo. O au o farsaio. O le tamal farsaio. Na o wala mai lava o te fasanga I le atua o Israelu. Ele suia seisi. Ele fa pelang fia fasitangata Paulo. Because Paul heard that people are against the truth. Sa wilole fa tau ole, o tau, o fasil tangata. Oi oi. Te lo matou le mau tenu nofo ma le whenga inga ma Abraham. Te lo matou ta mao Iakopo. Matou na umai el tu la fono. Le matou tau sia tu la fono. E ala na tau se matou tu la fono. Nanga ele matou tangata sala. E tau tangata ese o tangata sala. E tau tangata Israelu po le whanau e Iakopo. O tangata o tu la fono. Ele ka uang kang sala. Melan na le fe ai fa pe tangata. Aba ai mai le Israelu ya ta tonu ese. Ele fia ngofo yo ka fakafa. Ele fia tau samini au me ai. They don't stay together with the Gentiles. They don't eat together with the Gentiles. Gentiles. They don't like it. Walan faya tu lau talali. Lango leva no lewa e maua mau. Na o maua. O tawali. Ole makua I stricta ole akua ilang kula fong. Ave ya Israel. Na ona se ser tu la fono fasioki. Melena. Na la maua alfa finewa pau mutu. O mai ai Yesu fa mai tau ai ma. Ele tau ai ia foa. Ai kongi auki. O Gentiles. E pa mu kwa po ai kamal kengelengay. E ngofo mai kwa pe ai al fale ko ngunga ya. And it seems like it's nothing to them.
Pe whana nā. Nā atu au tangata whaalongo i le launga Ioane le Baptiso. Whaalongo tu tangata sole. Whato ala tau whaalongo ali se launga whapea. Wala tau masani e whaalongo i launga wharasaio masatukaio. E launga i o i malu. E whasioti tangata sole tu la whono. Lau te leiloa. O ta pena mai e le atua e lia. Sauna te teu le ala. Ina ia whaingo fia i le atua na te lia le tangata. Whai mai le whamatalanga mātaio. Mo whaalongo tangata i le launga a Ioane le Baptiso. And people can easily ask John the Baptist, please forgive our sins. This is what we did. The mato wangasala. Fa mole fa mangalo mato. Tango tua Ioane au mai. Tu le baptisonga. O le sala molea. O fiufi ai tangata. Whai mai tangata ele ai lali. O le mutua maa nei ha. Whamatala tu spaia. Mai le taimile na. O tau whao e tangata ang sala le malo le atua. Aisea. O sawan watu le launga Ioane le Baptiso. Tuatalia al tangata ang sala. Mai mātaio, o ia luka. E vai atu ia satukaio ma wharasaio. Tole ua pepese vivi mai le au sala. O mai no foi malatou, foi mai Ioane le Baptiso. E fia papa kisa mākou. Foi mai Ioane le Baptiso. O tau whanau ngata wheai. Aisea. Tau te manao e Baptiso au tau. Ai ko kele mga kau kingo ko ang sala. Never na le tau lanu i fa penu ese. They know how to pretend. O tau lanu nu ese le winga le o fa folinga. A ulima nei mal to lua pe ai moi. Ali lo el to lua le tau tala titi lon to lua o falfainga luenga. Ai na o la saua i aleluia, aleluia. Na uma lotu uma la lue fa mai aleluia, aleluia. Salme wo yalla lang ata to le loa le tau le le tatu fa tau fa tatu fa sanga I tau le anga. Do you know the Sadducees? The Sadducees are workers of the temple in the highest level. The Pharisees are those they study the law of Moses. Farisaio poto tele fai tauri le meo le kula fongo mose ma study le kula fongo mose satu kayo o tama ia pe e maurunga le malu nono inga o tama nae o mea le lei uma latu te aia ave uma iai whaaloalo uma iai mena le ina whainga tai lo latu te lito lunga le mele o totu pa fwoi latu te manatu o le o langa le ne se ki ele isi simi kuhaku e o kiloa uma. And they don't believe resurrections. E hatu e whai mai eni. Melana na o ia Yesu,
lau sa tukayo o mai Yesu fa fel fa finga lea ko fia kama ia lau sole o ia la to le fa nga wala ko le fa nga wala ko le fa o kilo o ia fai mau ia pe a io mel aja ono fa tu mel hanga tu atolioti ia fai lo Yesu e ke le la velo ka woli e ke la vela ka wolenga langa e ke ola ni o tu atu fo io le oti e foi li si ola e ke fiwe fia oki kua ko le oki le hai awa foi te fa longo tuai me sili wa yalu le me le enti nga e sisi o tu atu le oti e foi li si oki o kua ko le oki e yai le ola tapi al melea e amele mea e oki le mea ala pura mai manta ala oki ala noti o le se kupele ako te milal na wa matan fa pe e silenga woki na fa longa tua o tale fai mai le yailo walu le langi na te leilo e leilo po felme u ye pe uma le ola le aisia langa ye fo ile si ola i tuato leoti a le ola la lenga e le uma e le la le umo le ola ai umo le uma le a mela le uma le ola po le kavala e ola i tu o le otilla a la pe o le kamalo fo ila le nga vala au mai ole a pela amo tu le atu sai si emu ai le ok e fe lolo le mu te mil mu mai oti ilo le mu o ai le kele o kia lau sau fu fa pe au le ni metinga no there are more tinga there than here o i atinga inul fala au o atinga elin fala au Melia, this is the last chance for us. This is the last chance for us. And we have to live in this good battle. O le mema na ia na o ma fau le. O le taua lea o tau ia. Ia whilingo tama. Ia timo am. Ia timo teo am. Timoteo. O te avatu ia te oe wa e ia e mana tua le me tau o le polo inga. O le polo inga, o le perfetanga. O le perfetanga, o le fatonunga. O le fatonunga. Ia tau I tangata ia fulfill le prophecy. Ia fulfill le polo inga. Oh. Mana ia yo tala ia Paulo. Ela na ufia. Langa it's really speak to me. Fai mai le tala Paulo. O tele isau e papatiso sesi. Ana ye tangata na papatiso na le toa fa epe.
Na e toa lua masi a inga nana o. Ango tira isau e papatiso sesi. Langa nava ai loa Paulo ia Yesu. Matua sui aleva ai a Paulo i mea uma. Nasareta na ino iai. Galilea na le fia iai. Awoi. Makwa Yerusalem mga saleka. Wema iai. La wai lo atue. E Paulo nu ese. Mawhai mai. Sole. Te ia o ngofo makau. Tangata lato nuu whai mai kalo whai si maku nuu. It seems like he's close to the Gentiles than his own people. Pe wa lata tu lona loto nu ese. Nai lola lato wa nu ma lato wa ainga. Marfanga wa longkama. Al fatou nuina o le perfetanga. O le taua le lei. Vai a tu Paulo i le sataulo. O le sataulo. E matua male i Salaelu ai wa ai. O wa foi o le sataulo o le sasa lea. Na fai a Roma. E ula vale lo le tangata le teme le buleanga Roma ea. E ko ai o le sataulo. Lango le sataulo e whakele ngō ai. O sa tau le fasioti ai. O sa tau le whaamatanga ai. Ana o nei loa tu au Yesu. Vai a tu Paulo le sa tau lo. Awoi. E fefe ai sa kani. No folo Paulo ma tusi lalo. Ia Korinito. Lain mau le Korinito mta mua. O mai Korinito. O le sa taulo. O le mea valea le tangata. Don't you know that the cross is the power of God? Ai sea. E selva ai a Paulo ina wana i loa Yesu. No fale o Paulo ma tilo ai ai a teia. Famai Paulo, o awor sa peni a mina. O awor e pelu sa e pelu. O awor tau stula fono. Ele ai sei si mate tupulanga. Ilo wola ina o tula fono. But when I found Jesus, it's something different. Fai mai Paulo. Kua tiskori fai uma mea uma. Mo whaalea o ngā. Kangolo lea. O Paulo ka ume uma nei a te ia. E o ilonga e pelu o sa e pelu. Fai mai. O tu lapis. Ua ota mea uma. Pole alo na iloa o tu la folu. Pole alo na iloa o ia o sa e pelu. O le alo na matau tia na te iloa ai mea uma. Nga iloa o Yesu. Pai mai nga ia Kuki Aloalii. Kusa lei ala ua. Pei e wala au mai Paulo ia ke hau. Anga pō. Mai Mr. Kuki.
This is the good battle for you. Fai mai lea. O Paulo ia Timoteo. Timoteo, go! Fight the good fight. Fai mai a kau, Kuki. Alu tau alei. Lal tau alei. Ia lol perfetanga ia te oe. Lal perfetanga. And the prophecies for my calling is to save. Fapuke le lo okay. Ke lo foi okay. But okay is not my calling. The only way of the fulfilling the good battle is to fulfill the prophecies for me. O fatau no, o fatalunga. Ale tua ia te au. Lal fatalunga ale tua ia te au. Kuki, la vei. Au te whama singo kangata. La vei. Au te o kei tangata. La vei. Nanga masalo pe o se wala uinga fo ngai la kangaka e oke. Ya, hadu ole a koe. Lau wala uinga nga. But my battlefield that's why I don't want to force anybody to come to church. But when you come, I speak to you the truth. O te tala noa tia te oe, molo lawe aina. O kere fia ai, kere mga o se mea. Because my calling is to save. That's it. Fai mai Timoteo, Paulo, fai ngā mea. Fai mai Paulo, e te loa tau ole lei. O i ngā te malama how to use the tool for the good battle. The tool is faith. O le whatotua. O lo whaasanga i whawhitauri. Ai ese tangata lai ke pula iai. O lo whaasanga i metinga. Ai ese tangata lai karango iai. That's faith. Mena o nofu ni mau whaalongolongo. O le papoto tangata whamakala whaingaka. E, wasa mai ata whaingata. O inau te iloi. E leo whaasanga i lea tua. O le whaasanga i whaingata. That's why people face hard times. Why? They are not facing God. They are facing their problems. Vai ku le peto. Kele me le ku. Ko me fiu fala ki ke peto la wo mia. Fa mai makua uminga usavali ngai tinga. Fa fonga mai. A good battle. It's a battle that you face God. It's a valid for Afrikaut. You face God. O lak sa valin me kinga. E fai mai tala kangaka ia ke oe. Ala te whaasanga i le atua. Wāti de le mau o lau fusi le atua. O la te whaasanga i seisi o lau whanau te watu la tunga bau. La te whaai atua le o tili mea. Ai halana malinge o loi mata.
E leo le hoki le la oki. Ala te vai kule. O le atua le te vai ai. Mena te mile o le COVID. O le COVID. Le tau whaafonga e whai so o au tala. E kanga le mai. A sa le oki. Whapea tanga tala i te tila au kala ngā. E umale COVID. E le ai ma se ali e me oki. Nganga mamai koe a whi oki. Ai le ai ma se si oki. Vini mai le usoi merpone. Tele inoa. Tele masangi ai. O tele vai ai. Ma mai oro ko rola le fale mai ua koma. Ma uma mame ko fumar pok. Kai minga. Kau fai loka lo ma pok. Fasanga i le koa. Au marpo. Ai vili mai fai mai. Bohola lo ko roa. Fa koe ha. Fa mai. Le wa ula ko ka vale o ke halu e va il fale mai. O la ka o ko fale mai. Ha ula ko ma fa kawila ta vale mel awala ko ko mel apa. Anga va ko ko ha. Because of a good battle. Once you know how to fight a good battle, ma ko i fefe o sa kangi ke oi, e fefe le o ki ke oi. Lua whenua koro, sau leo ke testa. E ola le siaso. Ai oki le siaso. Whapea leo ki o ke whaasanga ku ia ke ia. Mo vili mai pasta ruana ma. Fa mai, Dad. Ola ki a kongo le whale mai. Wakoma. Al kai min ngā. Vili me poli Wednesday there. I close the door. I face God. Wednesday, Thursday, Friday. Halu po mreao. Fasanga i le tua. And that's a good battle. Ai vili akua wasa. Po la sko ngai thinka. Amala sa. And my dad, bola. Tele la ngona fa longo ku le loko e fia. Tau lei o lea. O le whatua tua. O le whatua tua. O le me whainga luenga ngā. O le me whainga luenga ngā. Ia i lo whai. O le whaunga ino le whatua tua. O fōringa o lea tua. Pea no whai atu. E te le kauanga o lea kua sau whaasanga mai. E te le tau ana wina lona nganga pa ia. Peo me te whaalonga to nganga pa ia, fia mai, e fia i fea. Don't you know that the Holy Spirit is here because He promised, not because we want. No, He promised. Kau ke le kauanga winga. O man fai mai le atua e fio mai lo nanga pa ia. O tātou. I wish I could see the fia ngā mea. That's where the battles are hard. But the good battle. Always good. You love it. Nā me vai atua i lau atoa. Wale lama lau whaasoa. Se e uke whaasanga i lau ako. E pongi sahi le mea. Whatever problem you face, come on. The promise of the Holy Spirit is with us.
Awa tātou te whaalonga kuroi tala whaingata, mang tala whaangoa ngoa. Whai mai lea umat peng singi. O ka sa or kala vale vanga o kia ka kua ia ke o kou. Kau vai atu aku ile si benga dia ngai lompor ka tro fagua male au vai aku ngai modi fanga le meu le o le pabu fanga le iva ka la le 91 iva ka la fa pesa o le leia e fefeloa ke ya le o vale alo ale fa aku le loku ala ku I encourage the church, don't afraid, fight a good battle. Tang popolo fatfata mai vai atu yai ka uai o lo wai ngoa fa ya o sunga, fight a good battle of faith. Hallelujah. Taua le lei o le whātua tua. So le apelo man mala awari. Whai mai. Whai mai. A o whaasanga nei ile taua le leilea. Hai mai, o te ilo atu, mea iaua te wina moa. Mele ele mativa ai lou mawhau ma lou roto. Ele mativa lau wa ai. Langa o lai te tauina le taua le lei. O le taua le lei. O lo walu e wha tau nuu. E leo le taua le lei ngā i al kou whale ma me ke wha sanga iai ma. No, langa le maa ngai ei o kala ia. Langa whai mai, inga ia i loa e hawhai ngei. Ia i loa e tangata e toa tele lau testimony. Hallelujah. Lo valawina is to save. Ina ia i loa e tangata. Lau fasamu testimony. La mori mau. Me vana tatea lo fai e le tangata vana le e failo le oti, a vai le fainga o mori mau. Te koe mori mau feo le wa keu pusa oke. Alu mai ngai ai o lo fainga o le taua le li. E ke vai e kue active mai lau mori mau. Wan mel na, o lai fai mai lau mori mau ngai o. O isi tangata lai wha pea. O isi tangata lai. Lai fai mai malo pelo. E o alaunga. O lai fai atu launga le fai feau. A lai fai longo mai atangata. Malato i loa le fai feau. O le mkua sifi o pepelo. Na peilo le leo se taua le leile launga le fai feau. Aia, e leo proving alanga mori mau. Fai mai ue a sasa mai ngai o koe ma lepen pule lao. O le mo ia o la mei lunga o langa. So witnesses are negative to our mori mau. Tai pe on se whanau se pe pese atu ma tātu la au whai mai oka. Ako ku mai lunga pengi a ngelo. Oi pengi a de loi poa ea.
Al mana ia i o lau pese mai lunga. Ai alu watu le moli mau. Ai whai le whetā ngisi o le kālesia. Nai tangata lai mai moa mai fafo. E o i o lātou loto le moli mau. Tei loi, e ave le anganga pa ia lau moli mau. Pawal me o lo wha leo. O lo walu e ta watu. Mena lea leina whaile tala lea Paulo ia Timoteo. Timoteo! O lau moli maulana. Na o lo walu e whataunu. Pawal me e whaalongo mai tangata i lo leo. A lau moli mau. Whataunu o e lea nganga o lea toa. Whai e lea toa. Ia o ia toi au ngata pe ana i lola le moli maulae. Fia tangata e ai mai. E o li ta vale. Ma aia toa ia ta vale. O e alan fatalo talo a ai o lai tala noa. O fai atu i lana hani oka. Pa i lo roto le moli mau. Sa o lele. E se le maa nai o le mele o le tawhea alo whani moni. I lolo fia kesi mai a te au. A lo pe pelo ia. A pele o leisi. Oh, sa o lali. O le taua palpala, le taua lea. Alo i ta ua. Change our battle now. Because the good battle, when you face faith first. And the proof of that faith, when the witness hear your testimony. E te ilola moli mau. Ta mai e pito mai a te oi. Te ilola talinga i e pito mai a taita. O la ta whanau. Ola tala lea wana le ina like mana ye yo le lotu foi tu fio soi valele oi Papua New Guinea o ana ile Papua Old Guinea oi foi Papua Dirty Guinea ai fai Old Guinea Fatu, mama mau mento wo yai, a fai atu tamaitia nofo mai. Ele ngata fo ia tau. Au i lato malava. O e fia. Ilona faali mai. Langa o le mele tauale, o le moli mau e faali. Ele ngang whalongo iai. Hiwa iai. Nā fo tatou lalo langi wa kele upu. Ai ringi me faali mai. Fapelia, tua whainga tā tele lotu. Ele whainga tā le lotu. O le leungi me whaali. Nā o mea leo te tele. Nā o mea whaalongo. Ele ngi me whaali. So, there's no proof.
Melalena. Na uola mai ya o la tani o fai au. O tala le e solo bua al fanga o fai au. E solo bua al fanga o fai au. Si te fa longotu wa pele si au ro ta fatu. No fa pele. Ai se singol fanga o fai au, mo fanga o istangata. Se lang o fai au le fai al tau le. O fai lo atu. Memang I encourage the faith au. O tai. Kako o tai. Lang o mori mau ai kako fangau. Atir kilo mai olai fai pese ala ka al fangau faith au. Atir kilo mai la fai au ka mo ala ing pior fangau faith au. Ola ala mori mau fai. Temi na ua e whai atu rau tama, ala eni mea e whai se e wai. Na koma ki lako ka ma, anga oa ua oi, o ke le whai se au. Ai te ilo oi, a wha maoni nei. Ai moli mau mai, e pito mai a iluma. O le vinga o le tala, e silina close ia te oi. Mele o lau wha ngau lau koma ka ia makua. Te nga ngofo i lalo, e ngofo malo i maka. Wha pela le se tali o le taua. E whea mori mau, te miu te whainga luenga. O kele ai i kaimi o le aling o le mea. O lea? Simoko. Kele alu se mea ai se simoko, kele alu se mea i le lunch. O ke alu le toilet. That's my prayer room. E la koe le ipu whanga, le ko kuli ai ka whakawha. Kangi le akua. And I learn how to face God. I say, there are good times and also bad times. Lelang te malama ila i tala ia Paulo. Ina ufai mai Paulo. Na o tau o lelei. Ua iu ia tau sinionga. E whain kala lea Paulo, ola e ola. Ua umar kaua. Lale wa alu Timoteo. E wha au au taua. Au tau to Paulo. Whai mai tala Paulo. Le wai uia kea. Ua whaasanga Paulo le maa ngai o le unga o kaua. Hallelujah. Mai Paulo, o le mea leia tau. O na olo unofo ha. Ma uta oto ha. Le la fitu se furo o tau sanga. Ma u mata atu le mela o ta pena mai le atua. Mo hau. Fia i taimi ngakaua. Fia i taimi wai tau. Fai mai lo leo Paulo. Lai ia o mori mau. Longa winga. O le leo anga o Paulo. O anga mori mau. Wanga amata mea rakoluku. O ke lau ngai asau. Mea ngai aling ka ulpule la alea. O hau e onga ulpule la alea. Pe fia o fai feau. Nga o hau e onga ulpule la. Ele fa pela o ke muso la unga seisi. But this is my calling. O ke le fa la kanga stanga ka ulpule la. Ele va pensar que la unga. Inga ia como el loco. No, that's not me.
Nganga o mai ha. O ngoforo i lalo. I thank God for Mom. I thank God for pastors. E ui anga o whanokula uoki. Au ke kua i runga. E o sa unge pali ilo ngofo hafa mai te whakula ngofo i ke ngofo i runga. It's all right, son. It's all right. I'm okay. E olo leadership. Wa ilo leadership. O kisa wha ilo ngofo. Whaile a onga kai kai. Alo. Ni hai. Kua i runga ma. Manga i vol pa ula loki koe. Koe whangwa i runga koe. Ia lai no fo mam fai mai. E kula ke la unga, e lua kula u faku mam yeki. Ia lai uma le lot. Anu mam la unga lisi lo. Fa per. E se. Wa nga le ai. O ke halua. Sel manga yol mon mak. Kini fai aku ngau ola unga mam le ai. I o ia le fia la unga pe vai mai le fai ngol me. Me vole se o kali pali. Mo le vong fi fai fai. Ko je kia umala on kuspa ia la kama. Me vole asa ku mai lungol pula. O lo minga la utala. Taylor e esial me mana o le atua ia kako. If you want to fight that battle. Langa o meia lea laina ufai atu. O tangata taunga taua lea. Mua o tangata na kei lofa o ngar whakokua. Ana iloa nei wha o ngar whatuatua. O ki nganga o umi. Pu. O whainga kānga o umi. Laiki. O leokti nga mamao. O inga laka mai. Pia kewa kui o leokti. E le tuli nga tāsa tangi. Nanga o le whaamatalaina o le melea o le taua le lei. O le whaamatalaina o Yesu. O le whaamatalaina o Yesu. E le whaamatalaina o le mga i o fai pese. Pol mga i o drama team. Pol mga i o lotu. How can we preach Jesus? A Yesu ka hau. Yesu le uli. Yesu le fiafi. Ko e laku le Yesu e mai. A mai so o nga Yesu. Tēnā whengo whiana marmla mai. A lua kwan me aile kasi. Wa whaaso lua kwan me aile tasi. Uma ua ele fi ai ai. O le tau ana lei. O lo iloa. Kuka Yesu. Kuka. Le kala. Ia Yesu. Inga ia. Inga fia ai tangata. Inga ia whaalongolongo tangata. Lea lau whaalongo atu Paulo. Ile Yesu lea na ita iai. Tole, tua ela i lunga o sol whanua alu. Na maua i Yesu whai mai. O le hale mea te mana o Yesu o te whaia. Whai mai le tala le tuspa ia. Na o ni nai ta mai asoa. Ele i koe whaapea e Paulo. Oi, so toi alu lai la lol matonu o kirkia. A maka i ka lai ai ai. Oina te fia kala i ngaizea. A wai alua tu le ngō Paulo. Ai whai mai, oi sole. O tangata nal whale tō nunga ia. Oi te fia whalongo i langa la unga. Lai loa mai tangata whale tō nunga. But he know how to cook the message.
Ezekiel kamalor ku kangole. Ela tu ia Utaya mo Israel. E ma tu afe fefer sa taulo. Afe mai Paulo. No. The cross is the power. E vai le Utaya sa taulo e fefe. E ma. Nangol me polong ai. E fa longo turku kanga mai ngai Paulo message. Afe sole a. Le nei ali tau fatule Paulo Taylor elan tau le mana langor sa kaulo fefe sa kan. Don't you know that the devil is scared because of the cross of Jesus? Hallelujah. Fai mai le ortala Paulo ia Timoteo e fo ina ma ia tau e le whaamasino le amiaton langa iai le amiaton te manatua sa me vole na o taimi wa mai le whamasinonga le amiaton o taimi whai wa mai ele sao ai whai mai e au mai le whamasinonga le atua le amiaton mele e ala na whaasanga i le atua inga ia ke pole fua ia mio kongola lalangi au te wha moe fua ia mio kongola lalangi. Some they are good, sometimes they're good, and sometimes they are bad. The only righteous amio kongo whamasingonga. It's from God. So if you fight a good battle, face God. If you fight a good judgment, face God. Inga ia fia le atua. Whaali mai ate oi. Whaali mai ate. O le winga o le tala. O le maanga ia i au mori mauri lalo langingi. Koe maanga ia le i oe mai o le mori mau o le atua. Ia ke oi. Awan whainga i oe lalo langi ia ke oi. Ai le i oe mai lang. O le taua le. Wa i oe mai lang. Taua le. O lo whaasanga i le atua. I le whātuatu. O le taua le. O lo whaasanga i le atua. Le i maua o le amia ton. O le tau i le le. O lo ilo atu o le mōli mau lea whaasanga mai ate oi. Na te au mai ala la tau mōli mau. E kosa malau ngā ruenga lea. Tala i whai. O le tau le. O le ioe mai o le ako. E le ngā o tangata e mōli mau. E mā ngai ai o le pese lele siva mai ai le traumatim. E mga o asi. Ko ki o wala uku ia marwhau sau siva ko kasi mai i. O malielo u loto I mea ua e whaia Yesu e loa au O te malu ai E mawhai o na whaangaloi Lo lelei E mata utia tel O lo
Te usu mai Malielo loto Himeo wa ifaya Yesue lo ao Hote maluai Ile mafai Ona famatalaina Olo lele Emata utia tele Olo alofa Maolae Sulaimaya Siva tumalefia fia Ile tuko tuko Agalana Atuia Awailele Lord Tuefa Baba Ile tuko Alalama Atuia Awailele Lord Tuefa Vaya tu próxima moja sucia
fia ile tupo halalanga atuia awalele ilo atuaifa Tulo lima ile atua mai whaafetai ile Yesu ua ia te oe ona o le taua na tau mai e Paulo ua o mai nu ese o lea ua ia te oe prepare Apostle Paul for that good fight. Now it reaches the Gentiles. And because of that good fight, we receive Christ, the Savior. Saving us. Soswandi atato. Faola ina tato. Famangalo ina tato. Tapena ina tato. Langai fasanga umata to ileoti. Now Yesu na tsaunia le ola e favava. Le fai mai ai pau. Thank you, Lord Jesus. Wafta Yesu. Aftaila upu tamani netaya. O imato o moli mau o lau upu. Mato te wha au le moli mau lea. Na ia wha o la ina le lalangi. Na ia toi au mai tangata. Ia tau te tolu. Ile Yesu Keriso o le atua na liu tina tangata ia manuia le lalangi wha manuia iau tangata nei tai au ile manuia e whai mamori mau ile Keriso manu malo After Matuta. Let's worship Jesus before we go. Worship Jesus. Oh
Alangona o mātou lotolo pai mai. Ona mātou whaamau a lalo le iuluma. Kawa wa o aile tangata wa e manatu mai ai. O aile tangata wa e alofa mai ai. Yesu Keriso, paftai lo alofa ia te mātou. Mātou te ai, mātou te wheinu iau whaamanuianga. Mātou te whaalongo, mātou te langona. Mātou te whaai, me lei te saunia moi mātou. Tai lau whaamalolonga I lau kalesia. I ia oelo mātou atua. I speak your protections upon your church in the name of Jesus. I speak your healing upon your church. Father, we thank you for your presence with us. We give you glory and honor and praise. We love you, Jesus. We humble ourselves in your presence. Father, we love you. No matter lunga lo nganga pa ia. Ole loftu no lo ia Keriso Yesu. Ola mātou ki talo. E ala ia te oelo mātou wali. Lo mātou whaola. Mātou alanga whatasi ame. Whamanuia lo tua oi. Whamanuia lo tua oi. Bless someone next to you. Ia ona. Eile o lo. Before, to Latin fella tusfa. Tight.
strong tower, the righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord, a strong tower, the righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord, The name of the Lord, a strong tower, the righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord, a strong tower,